Keadaan Aceh lagèe nyoe, jeuet tapeulaku meunoe, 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 meunoe. Dan suara banyak lagèe nyan ternyata. Nyan taturot laju. Nyang penting lagèe Kot Mawi peugah, bèk na karu-karu lé di antara geutanyoe. Nyang sangat penting, persoalan Aceh nyoe beumaruah lom, beumartabat lom, beuteumakot di RI nyan. Ha, bèk sampai geutanyoe teumakot laju-laju keu awaknyan. Ha, maka istilah lôn bèk sampai dianggap geutanyoe muprang panyang, kemudian ka jeuet keu pahlawan Indonesia nyoe. Ha, nyoe nyang ka salah jeuet ubat. Ha, jadi lôn pike meunan Teungku Al-Malik, hana peue lé lôn peupanyang. Di lôn sangat setuju, meusti asai tanyoe duek pakat rayeuk. Karena watèe lôn woe di Australia, nyan konsep phôn. Kamoe tujoh droe mbo. Watèe na wali mantong, watèe na wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, kamoe nyan phôn mak peugöt ide. Bahwa nyoe kondisi potensi Aceh damé meunyoe lagèe nyoe rupa, nyoe san keunoe sak ie lam punggong di Indonesia paléng nyan peugah. Kiban solusi jih, nyoe payah peugöt rekonsiliasi basa kamoe, duek pakat rayeuk. Duek pakat rayeuk, hei tokoh-tokoh 76, hei teungku-teungku, hei mandum-mandum ureueng taduek bak saboh pulo peue bak saboh teumpat. Nyan teuseurah atô. Kok jih tanyoe apabila Indonesia jak karat laju ateueh tanyoe hana lagèe harapan, ka talawan lom, lawan lom. Peue jaweueb ideologi Jeunieb? Nyoe lôn peugah lagèe na, demi Allah lôn peugah haba. Peue jaweueb di awaknyan lam bak tenda? Oh, meunyoe lagèe nyan pakat muprang lom, berarti ka tapeuleumah muprang lom. Neumuprang awak droeneuh, nyang sinan ka karu ilèe. Karena kondisi wali watèe nyan sakét, hana tapeupanyang, karena itarek lôn laju, karena ilôn lôn dong ikeue sabe peugah haba. Ikeue lôn tujoh lôn meuwakili peugah haba. Nyoe lôn cerita bacut thèe. Jadi meunyoe ka 18 thôn gohlom jalan rekonsiliasi duek pakat rayeuk, nyoe mungkin deungon peumikiran Kot Mawi lagak that. Ha, jadi duek mandum ilôn hana pantangan. Mualem ijak, Mualem jeuet. Malik Mahmud jak, Malik Mahmud jeuet. Hana meudaleh. Ha, nyang penting geutanyoe beutateupeue dilèe nyoe ka masalah paleng rayeuk di Aceh uroe nyoe. Karena pakon, keureubeuen bansa 30 ribèe geutanyoe meucawo-cawo lam buet ruweueng sabe-sabe. Ha, lôn kira meunan, Teungku Al-Malik nyang jeuet lôn sampaikan. Teuntèe sabe-sabe ketika geutanyoe beda-beda pendapat, bèk keu jeuet geutanyoe di antara geutanyoe karu-karu. Nyan sabe-sabe lôn peusan. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Jadi bacut Syeki kan mi ka lagèe nyan na peugah kan. Berarti mi droeneuh siap sabe untuk dari awai sampai noh hat droeneuh memang teusemangat lagèe aneuk muda. Jadi jinoe bila taketuai droeneuh, droeneuh inoe tapeudong ikeue meusti, kamoe likot untuk meudukung, meubela droeneuh mati-matian untuk tapeuselesai masalah Aceh nyoe. Kiban menurut droeneuh Syeki? Meunan cit Teungku, kan tapeugah bak musyawarah singoh. Bak musyawarah. Meunyoe inoe sabe-sabe lôn dong ikeue kan, bak musyawarah singoh, iji akan na, mungkin nyoe lakèe meu'ah kon jak pujoe-pujoe ureueng lôn. Meusti jih gurèe nyan Teungku Nahnu leubeh mampu dalam segala aspek takheun. Dalam segala aspek mampu nyan. Pakon han gobnyan mantong leubeh muda kan meunan. Tapi meunyoe dalam geurak phôn nyoe, lôn siap. Lôn siap pasang badan, lôn siap dong ikeue. Cuma meunyoe ka lam rapat teuk lam musyawarah, nyoe akan takalon-kalon. Lôn pun kon teubatas ureueng. Meunan kira-kira Teungku, kon hana siap. Lanjut. Lagak, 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 Teungku DCRA, lagak. Jadi meunoe bak lôn bacut. Ilôn na solusi biet teuk, na gambaran. Jadi meunurot lôn deungoe info, ateueh nama rakyat, tatem geutanyoe musyawarah, Cut Fit tanoh abée, gobnyan geubantu geutanyoe nyang leumoh. Teuingat lôn meunoe, meunyoe geutanyoe na hubungan ngon Cut Fit, silapeh, ci lakée beurati keuseumpatan bak Cut Fit, supaya geutanyoe tapeugét acara beurati acara beuramé yue sigoe keunan bak Cut Fit. Pakon meunan lôn peugah, Cut Fit na wawasan gobnyan, sehingga geutanyoe nyoe insya Allah koordinir meunyoe tapuruh gobnyan. Karena pakon, gobnyan pih teupeungaruh inoe di Aceh. Jadi nyan na peundapat bak lôn. Meunyoe memang cocok, berarti nyang keuempat bak tanoh abée berarti jeuet tapeugét untuk tan musyawarah. Teuma na hubungan, soe na hubungan keunan ngon Cut Fit, berarti peusampoe nyan teulapeh bak Cut Fit, lakée idin bak Cut Fit. Oh, Cut Fit siap geubantu, meunyoe siap, berarti nyang keuhinan laju tameukumpôi. Teungku Al-Manik, Teungku Al-Manik. Waalaikumsalam. Göt Abu Salam. Lôn siap tok, siminit tok Abu Salam. Silakan. Teungku Al-Manik. Nyan, lôn 3 jeuem kamoe duek di rumoh nyan kan. Dan lôn na titipan, na bisikan nyang sidroe khusus lôn nyan geupeugah kan tentang solusi untuk Aceh. Jadi nyoe han jeuet tajaweueb meunan ilée, enteuk watée tameuduek-duek jeuet. Gobnyan siap, siap. Tapi han jeuet tapeugah bak meunan gobnyan. Ha, jadi enteuk watée ka siap taduek lé mewakili geutanyoe mandum lagée tujuan Teungku Kot Mawi, di sinan jeuet lôn peusampaikan peue nyang sah, sah beutôi jih. Dari kamoe jak lé padub droe nyan geuhôi lôn geusah, ya kan? Jadi arti jih, nyan keuh teumpat geutanyoe muwoe jih enteuk inan. Ha, lagée nyan jeuet lôn sampaikan. Lanjut ureuëng droeneuh. Yo, siap, siap, siap. Jadi, 2 malam nyang ka likot lôn bak Cut Fit dari poh 12 sampai poh 4 beungoh. Na padum-padum droe ketua KPA inan, masuk Aceh Rayeuk, Aceh Timu. 4 jeuem kamoe inan. Jadi, meunyoe Cut Fit jinoe program gobnyan adalah peusaboh KPA. Nyan neuteurimong han teurimong nyan teuseurah awak droeneuh. Jadi, kamoe barosa na geudeuek lé Cut Fit. Karena gobnyan cucoe ulama, pakeuh tanyoe tadeungoe lah peutuah-peutuah lagée beliau nyan. Jadi, meunyoe gobnyan konsep Cut Fit jinoe sigoe teuk, lheueh sigoe teuk nyan mungkin gobnyan ikeue lagée geupeugah. Hana yo-yo geudeuek kamoe mandum. Kamoe lagée mi keueung inan barosa walaupun kamoe ketua KPA. Sabab soe gobnyan ka meunan. Jadi gobnyan keudroe watée nyan geupeugah, sigoe teuk, sigoe teuk nyoe hana lé, berarti lôn dong ikeue lawan awak droeneuh. Hai nyan meunurot lôn deungoe, Cut Fit geupeugah keudroe geuh. Jeuet tanyong bak Cut Fit teuk. Lôn mantong lôn teukeujot, lôn jak keunan, lôn pike lôn sidroe, rupanya ka na ureuëng inan. Ka na padum-padum. Ka meunoe, keunyoe meunan, Kot Mawi. Ka beutôi na lôn jak? Ka na kalon foto mantong, meuseu ureuëng peureulée neupeugah bang Cut Fit kalon foto lôn paih ka lôn peuék. Nyan ban, karena watée Abu Salam jak, lôn paih lôn teubiet. Maka jih watée lheueh meulimpok ngon PJ. Nyan ban. Jadi meunyoe masalah Cut Fit, nyan teuk ilikot tapeugah haba. Nyang lôn peugah sabe, bék lé tapeuruh ureuëng tuha, bék sampai watée geutanyong di ureuëng tuha, teuh anggota kah, hana kutuho peutunyok ilôn. Nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh mandum, sabe keudroe-droe ilée tamumat jaroe, tameuduek-duek ilée, watée ka na saboh keuputusan tajak bak gobnyan. Nyan ban, ilôn kamoe 2 malam sigoe tajak ngon nyan. Lôn Kot Mawi lakée mah habéh baterai beuh, lôn lakée mah beuh. Jeuet, jeuet, jeuet. Sebenarnya jih sigoe treb ka bak Bang Zaki kupeugah. Sigoe treb ka bak Bang Zaki kupeugah ata nyoe. Tapi hana berjalan sampai uroe nyoe, meutulak-tulak cerun. Ha, untuk peusapak ureuëng nyoe kan. Ha, lôn bahas rakyat jameun, ci lé beutôi-beutôi peuduek. Soe ureuëng jih. Sabab peue bék tingkat jiôh mantong. Tingkat tapeugah ata nyoe bék jiôh baroe, ata nyang Sigli baroesa mantong ban troh. Ban troh ramé-ramé dikeue ka hana ramé ureuëng. Berarti dia memang hana peugah-peugah mantong. Memang kong oi. Ya, ya, ya. Padahai meunyoe tapeudeuh droe di nan bak rumoh geudong nyan goyang Indonesia, maka jih beutôi awak Aceh nyoe. Lagée aneuk miet kali peugah, kiban aneuk miet. Meunyoe ka gabuk-gabuk-gabuk, tajok permen dua aneuk, ka iim. Jadi, jiôh su droeneuh Abu Salam, jiôh su. Jiôh su, oh. Bak lôn ka trang anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ka trang. Salam. Salam. Jadi pembahasan Syekh Mawi untuk rapat. Rapat peue nyoe Syekh Mawi, lakée mah lôn baru lôn simak-simak hana deuh lôn teupeue sapeue lom. Kon rapat nyoe seubeutôi jih Pang Samudra, geutanyoe nyoe ka lheueh tarencanakan uroe jih watée buleuen 3 meunyoe hana salah, na teuingat nyoe. Nyang tanyoe peusaboh droe teukeudi bak makam Teungku Lasami. Ha, jadi kan hana teujadi hal nyan, hana teujadi. Nah, bang. Cuman, lôn kalon jinoe tiep uroe, tiep malam peugah haba masalah peusaboh droe, peutusoe droe, peuturi droe kan. Nah, bang. Jadi lôn cok teusikap jinoe, jak soe-soe nyang tem. Soe-soe nyang tem kirém lumbôi HP, pat tameuduek, ha, ban. Jadi bék lé puruh si A, puruh si B, kan hana sajan tanyoe nyan. Mandum na, nyang peureulée droe seubeutôi jih mandum na. Cuman hana peureulée teuha bak media. Jadi nyang peureulée-peureulée lôn meuseumpat lagée bunoe na Teungku Al Malik, na Teungku Arjuna kan, na Teungku ho ka geujak nyoe Demi Gata nyoe pih ka geutreun lom. Ha. Jadi na Teungku Demi Gata jak tameusapat, tameuduek ilée. Ha. Jadi nyang maksud lôn, soe nyang carông tapeuduek keu ulée ya. Geutanyoe bak tanyoe-tanyoe nyoe nyang ngeut-ngeut bangai, nyang tigom bangai nyoe jeuet keu pion mantong. Bék tanyoe nyang ngeut-ngeut bangai pih taduek keu ulée, hase teuk muprang leubeh keudroe-droe teuh. Nyan, jadi keubeutulan jinoe na Abu Salam di Aceh, pajan tameuduek tamupakat, ha, ban kan. Jadi, tapeugah ju sigohlom Abu Salam geujak u luwa. Nyan meunan jih. Jadi, supaya eunteuk soe nyang carông inan lam kawan. Meuseu, oh, boh Syekh Eki, boh Pang Samudra, boh Abu Salam. Duek keu ulée. Ha, ban. Jadi, nak meuarah buet. Tapi meunyoe gadoh tapeugah ka meuthon-thon, tapeugah meunoe, tapeugah keudeh. Le buet teuk watée seulisi paham bacut Pang Samudra ngon Abu Salam ka geupake dua geuh. Lheueh nyan teuk seulisi paham ngon Demi Kata ka geupake lom. Jadi nyang ikheun lé awak nyang nonton-nonton TikTok, ih, lé awak Aceh gadoh cang panah bak TikTok, buet meusapeue tan. Ha, jadi watée tanyoe ka beutôi-beutôi memang taneuk peubuet, jak na ikalon lé awak TikTok pih, oh, teunyata beutôi-beutôi peubuet kali nyoe awaknyan kai meuduek, pat kai sie kaméng, kai sie leumo, pat. Ha, ban. Nyan lagée nyan maksud lôn Pang Samudra. Hai, meunurot lôn, usulan nyan gét, gét that, ha. Nyoe untuk tameusaboh silaturahmi mandum gét, meusambong pahala lom. Nyan ya, dalam hal nyoe kan peureulée poin-poin inti jih. Peue kan, supaya bék karu. Sabab lôn deungoe sigoe geupeugah lé Abu Salam, lôn pih jeuet keu saksi bahwa Cut Fit geuneuk peusaboh KPA, ha, nyan beutôi. Cuma, nyang lôn kalon di luwa nyan beurati le ureuëng nyang hana galak lé keu KPA. Jadi, ya, tanyoe meunyoe ka tajak bak rapat, bék lé taba nan saboh keulompok, ba nan pribadi mantong. Meuseu lagée lôn Pang Samudra, keu Pang Samudra, tanyong lé Bang Pon soe panglima. Jadi, lôn hana kupeugah soe panglima. Hai panglima lagée that kupeugah hana meutuka, lagée geupeulahé lé wali, lagée nyan uroe nyoe. Ka meunan, berarti ka hana salah lôn. Ha, jadi han jeuet tapeugah, jadi meunyoe jeuet, adak jeuet tajak nyan memang khusus droe teuh pribadi, bék taba nan keulompok. Ya, meuseu lagée Abu Salam, ya, perwakilan KPA luwa nanggroe, ya, seubatas tanyoe taturi Abu Salam, oh na mantong. Enteuk meucakot, meucakot, meucakot sesuatu ka karu lom, ka meulhö dari keudroe. Jadi, nyoe nyang paleng taantisipasi, supaya bék karu, supaya tanyoe ramé treun keunan banmandum. Ya, meunurot lôn, nyan sangat beutôi, sangat jroh. Meunyoe na cara upaya untuk meupeusambong silaturahmi bansa Aceh ateueh nan peujuangan, lôn siap dikeue. Teuma lôn kon siap dikeue jeuet keu ulée, arti jih dukungan. Dukungan lôn siap dikeue, insya Allah. Ya, meunyoe keu ulée bék lôn, lôn le that salah mantong rot haba, rot peumikiran le that salah. Mungkin jeuet bak awak laén, bék neupuroh lôn, lôn bah pasukan raun mantong. Ya, meunan sang silapeh bak lôn, lôn dukungan 100%, sineumufakat laju, meunyoe ka jeulaih eunteuk tapeutreun masa. Meunan meunurot lôn sang. Gét, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn